Belanya kaisa wana mahicisa kaisa mangpili kasawi phaikya tiprasa sikla khoroksa phekjaknai manui chamani pore lama kinaro kobur suluk tongmung khai mangpili kaisa kasawi phaikya nugui mankha na norok o video ni screen o tiprasa sikla phekjaknai manui chamani pore lama kinaro rungjak it gura no se chathari tongsuo it gura no se bukugo thawi teskai tongsuo belani o wanarani kaisa mangpili chini tiprasa sikla rongni future no tui salburum burum no mutui hai mangpili kasawi phaio kebo ba phekjaknai manui chamani pore zombie haike lama kwcharogo dutung batung khai kosawi thangmani mangpili kasawi phaio kebo ba mutui hai kobor suluk tongmung khai waijamani mangpili kasawi phaio salburum burum no mutui hai mangpili thangli tabuk tiprasa sikla rongni bisingo kasawi phaimani belanya wana thekalaio amte hai tongmung tongkha kai tiprasa sikla rongni thinang boro future boro wana thekalai khe tabuk saimangkha o mangpili kasawi phaikya mohanpurni tulabagan chomoni ni hinui mangpili o kasawi phaimani nukha hingkai norok o mangpili nungmani pore norok khai tamo sanani usung kisa comment khai sati. Bari koi? Bari? Hah? Hei. Kina sakaisos? Bari koi? Kina sakaisos? Kina sa? Hei, bari koi? Hah? Sukul aja sih, ini sukul ini pasang kali deh sih.